Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады акт райсыныл 33 азы сӕххӕсты цытӕн медиацентр Ир-ы историон клубы уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты уыцы цауты хайадисджытӕ, стӕй ӕхсӕнадон архайджытӕ. Тымбыл фынджы хайадисджытӕ анализ скодтой документ райсыны агъоммӕ уыцы дуджы сӕйраг историон цаутӕн. Медиацентр Ир-ы сӕргълӕууӕг Гаглойты Иринӕ ацы историон цау схуыдта республикӕйы нырыккон историйы зынгӕдӕртӕй сӕ иу. 92 год – это и трагедия, но в то же время это очень серьезный шаг вперед в политическом смысле и серьезный выход на международный какие-то, так сказать, на международный уровень. Конечно, центральным событием в любом случае здесь акт принятия. Это событие, оно центральное уже и в последующие абсолютно годы. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Президенты администрацийы информацион-аналитикон хайады сӕргълӕууӕг Уазӕгты Юрий ӕрдзырдта национ хиуынаффӕйы процессы барадон ӕмӕ историон ӕцӕгдзинадмӕ цы хӕдбардзинады акт райсын ӕркодта, ууыл. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы документ уыд ӕнӕфӕцудгӕ бӕлвырдгонд ӕмӕ юридикон ӕгъдауӕй раст процесс ӕмӕ райдыдта Гуырдзыстоны националистон тыхты рдыгӕй этникон сыгъдӕгдзинад ӕмӕ геноциды тӕссагдзинады дзуаппӕн. Путь к принятию важнейшего документа был сложен и драматичен. Уже во второй половине 80-х годов на фоне усиления центробежных процессов в СССР грузинское общество стремительно радикализировалось, избрав курс на построение унитарного мононационального государства. Южная Осетия, которая на протяжении десятилетий была автономной областью в составе Грузинской ССР, столкнулась с нарастающим давлением, направленным на ликвидацию ее институтов, языка, культуры и в конечном счете самого присутствия осетин на исконной земле предков. Националистическая политика привела к закономерному ответу, побудив народ Южной Осетии предпринять адекватные меры по сохранению своей идентичности. Экономист ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты хистӕр ахуыргӕнӕг Кокойты Геннадий банысан кодта, зӕгъгӕ, хӕдбардзинады акты райст ӕмӕ референдум сарӕзтой барадон бындур Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы рдыгӕй банымайынӕй. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы къахдзӕфтӕ бындур ӕрӕвӕрдтой Уӕрӕсейы Федерацийы президент Дмитрий Медведевы указ республикӕ хӕдбардзинад банымайыныл бафыссынӕн. Что касается наших действий в мае 92 года, то они были обусловлены референдумом. Понимаете, в чем дело? Референдум – это главный факт, да, на который мы опирались. Мы не могли предпринимать никаких действий. Союз уже развалился. Было это самое, подписано Беловежское соглашение 8 декабря. Вот, стремительные центробежные процессы. Вот так вот, да, им нужно было что-то нам делать. Грузия уже продемонстрировала свое истинное к нам отношение и призывы Гамсахурдия железной грузинской метлой вымести осетин за перевал и так далее. И 89 год уже и, к сожалению, были факты Эрецкой трагедии, когда заживо хоронили наших молодых людей и так далее. Вот. И для того, чтобы предпринимать последующие решения, да, мы вынесли вопрос на референдум. Вынесли, вдруг народ проголосует, так, очень говоря, против наших убеждений, да, и против наших устремлений, да, тогда мы сказали бы, все, ребята, тогда мы тоже за. Да. И наоборот, после подведения итогов 19 января, наше решение 29 мая, оно было абсолютно логичным и, более того, бесспорным. Тымбыл фынджы хайадисджыты докладты ӕмӕ дискусситы банысан кодтой, ацы уынаффӕ цы барадон ӕмӕ политикон контексты ист ӕрцыд, уый ахсджиагдзинад, стӕй йӕ ӕндӕвдад Хуссар Ирыстоны дарддӕры рӕзтыл куыд хӕдбар паддзахадыл, афтӕ. Биазырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.